Aku sekarang mau buat slime. Ini ya slime-nya. Dan ini yang sudah jadi. Ini dan sekarang cara membuatnya adalah siapkan bahan. Yang pertama adalah lem Raja Wali. Ini udah aku sisain. Dan slime activator. Ini aku buat sendiri loh. Dan pewarna. Pewarnanya apa aja? Kalau ini aku pink. Dan gum. Setelah itu sabun cair. Terserah sabunnya apa aja. Dan sekarang kita akan membuatnya. Pertama-tama kita akan masukkan lem ke dalam wadah. Terserah berapa. Setelah itu kita aduk. Ayo. Dan kita masukkan pewarna. Kita aduk. Kita kalau kurang tambahin lemnya. Kita aduk lagi. Dan masukkan slime activator sedikit saja. Setelah itu kita masukkan gum. Kita aduk lagi. Setelah itu kita masukkan sabun. Nah, kita aduk sampai merata. Nah, jadi deh, dan ini buatan slime aku.
Nah, jadi kan mudah kan? Nah, jangan lupa like jika Anda menyukai video ini dan beri komentar di bawah. Subscribe dan share kepada teman-teman kalian. Salam dariku. Dadah.